Si. Hello, vawleicung khuaza ramkip ummi Chin miphun u le nau hna, nan dam cio hna maw? Tuzan lei caan zongah Religious and Political Voice in nan kut kan i tlaih hna. Tuzan lei caan ah hin, ka hin Chin miphun lakah hika hin kan pa pakhat a si vemi, DC area a ummi hika hin Pu Rual Uk he biaruahnak tuzan ah kan nei lai. I Pu Rual Uk hi, zapi nih van theih deuhnak ding caah cun hlasak thiam Monica a pa si timi te kha, van theihter, ka van duh hmasat ta. I tuzan ah hin, kan i ruah hnga dingmi hi, Pu Hrang Nawl kong hi tlawmpal te tuzan ah hin i ruah kho hna usih ti hi, kan duhmi a si i, a ruang cu hika hin kan pa, Monica pa hi, Pu Hrang Nawl he hmunkhat te ah kan ram dothlennak ding caah, rian a rak ṭuanmi kan pa pakhat a rak si. Cun amah a chan lio zongah thil a tuahmi a cawlcanghnak tampi a rak um ve. I nihin ni tiangah hin, kan bochanmi pakhat a si i, nihin ni ah hin DC ah CBMC Khrihfabu ah a um i, nihin ni tiang upa pakhat in, bochan i ruahmi a si. I tuzan caan ah hin amah he hin biaruahnak kan van nei lai i, pakhatnak ah amah a konglam an kan van chimh lai. Cu khawh cun amah a cawlcanghnak tete le zeitindah Pu Hrang Nawl he, rianṭuannak ding caah hin, a luh i rian an ṭuan ning dan a si timi tete kha kan van hal lai i, cu khawh cun, Pu Hrang Nawl a tuanbia kong hi amah nih hin chimhnak an kan van neih te lai. I cu khawh cun, question a dang a rami tete zong kha van halnak kan van nei te lai i, mipi lei kap zong nih, hi kong he pehtlai in hal duhmi tete a um si ahcun, a donghnak lei ah halnak te kha kan van tuah te lai timi kha, a hram a thawk ah van theihter hmasat ka van duh. I atu bantuk in, ka pa, Monica pa, na caan tampi lakah atu bantuk in biaruahnak caan ṭha na ka pek caah kai lawm tuk timi kha van chim hmasat ka van duh. Atu hi, tuzarh chungah hin, se atu kha Dallas, Texas lei ah nan kal cang lai si lo maw? Si, aw, si, khawmpi kha si, khawmpi kha si. Si, tukum cu kei cu, ka van ra ve rih lai lo, hmaikum lei tu ah van tel khawh kai van zuam te lai. Aw. Si, atu hi, a caan ai manh lio te a si. I cu ruangah cun atu zan ah hin, tu bantukin biaruahnak kan van neihnak a si i, kan i lawm tuk hringhran. An kan zohtu mipi nan cungah kan i lawm i, dongh tiang van zoh khawh zong kha van kan zuam piak uh law, cu khawh cun share tete zong kha a si khawh si cun van kan bawm hram cio ko timi kha hika hmun in hin, kan van sawm hna, kan van nawl duh hna. Cuti si ahcun kan biaruahnak chungah van lut colh ko uh sih law, a pakhatnak ah hin, hika hin, mipi leikap zong nih tam deuh theih khawhnak hnga ding caah nangmah nih background, na family kong le na cawnmi ti bantuk tete le US na phaknak tiang na background tawite kha theihternak van kan tuah ta law. Si, tuzan ka lawm ngaingai, hi bantuk caan ṭha nan ka pek caah hin ka Laimi vialte sinah ka chim tiin kai ruah ve. Ka lawm taktak. Kei ka min hi Rual Uk ka si, Lungler khua chuak ka si. Kan chuah kum hi khi ṭhan rak thei si lo, ka nu le ka pa nih lopil in an tuak i 1942 kawm bauh lio na chuak ti si. Atu hi kha ning khan cun kum 80, tukum kum 80 ka tlinnak si dawh khi ka si. Le ka ṭha, ka dam, ka zeihmanh ti lo, ka ṭhawng ngai ko. Cucun ka cacawnmi hi Kawlram ah Pyinmana ah khan Saipiuzi te pan ah khan diploma ka rak awng. Cu ka awn khawh cun Thlantlang ah a lo tin a si in, Myone ṭawan khan in kum 6 ka ṭuan. Khan lahkhah kha tlawm tuk i, khan taktak kha har caah India lei ah chungkhar pawcawmnak a ṭha deuh la tiin kai ṭhial i 1976 khan India Aizawl ah ka um. Rian a phunphun ka ṭuan, a nenu cun Chiangsa ka ṭuan i high school hna. Cun college chungah khan mathematics hna kha ka chim pah i kum 2 hrawng kha. Kha ti khan kan um i kum 20 bak Mizoram ah ka um. Cun hnuah 1996 ah khan USA ka phai. Visit in ka rak phai sihmanhsehlaw, asylum kha kan hal i, hikan ka um i, ka family kha 2000 ah khan an pha ve. Kan nu he ka fale pathum, fa pathum ka nei i, upa cem Monica si, a changtu Aaron Uk si, atu hi kan church ah pastor a ṭuan lio si. Cun hniang cem kha Van Nun Thiang a si. Nupi pasal an nei viar cang i, Monica cu fapa te zong pakhat a nei. Khakha atu i kan dirhmun a si. Si, si, kan i lawm, kan i lawm. Si, a ngaitu kha kan pa Monica pa hi a theimi zong nan um lai. I tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu anih hi bia a chim ah hin hlonh ding hi a um lo ti awk tluk in hin a bia chimmi hi ngaih a nuammi a si. Cun a bia chimmi hi point a nei kho taktak. Thawngṭha a chim zongah siseh, siherh bia a chim zongah siseh, a bia hi ngaih nuam taktakmi kan pa pakhat a si. I tuzan zong hi ang kan chimh dingmi hi kai ngaih ngaingai, nan i ngaih cio lai ti zong zumhnak ka nei. I lungsau tein van kan ngaihpiak, van kan zohpiak cio ko law timi te kha van nawl chap kan van duh ṭhan hna i. Cuti si ahcun, ka pa Monica pa, atu ah nangmah na chan lio te ah ti ko sih law, na chan lio te ah hin zeitluk in dah kan ram le miphun caah hin na rak cawlcangh ve? Cu khawh cun, atu, tuzan kan i ruah hnga dingmi kan tlangtar kong he pehtlai in Pu Hrang Nawl hi kan rak theih ngaimi a si i, Chin miphun nih a min hi cu ngakchia upa ti loin kan rak theih thlu cio lai dah ti ka zumh. I amah he hin rianṭuan ṭi dingin hin zeitindah na rak luh ve ning a si timi te kha tuzan caan ah hin na rianṭuannak, na cawlcanghnak he pehtlai in van kan chim kho fiang law timi te kha kan van duh ko. Aw, ka lawm. Pu Hrang Nawl he kan i pehtlaihnak lai khi kai, a hlan i Hrang Nawl Tapung in timi kan ṭuannak kha cu amah kong ka chim pah khan ka chim deuh te lai. Hliam zong ka rak tuar ve. Kha keimah kong tlawmpal te kan miphun caah mi nih theih theng lomi, ṭuanmi a biapi ngai rua tiah ka ruahmi tlawmpal tein ka van chim duh. A pakhatnak ah Lai Bible hi, Bible kan rak nei lo i, Bible kan neihnak hi 1980 lawng kan nei, Holy Bible hi. Cu hlan cathar lawng kan rak nei, Van Bik nih a leh i, kha Kawl nih, kha Kawl cozah nih Print kha siang lo, biak a sian, a rel a sian, asinain print kha a sian lo caah thih khawhnak kha a rak si. Kum 17 chung kha a leh le keimah nih Bangalore ah ka rak print i keimah an ka fial i a proof reader in kan Bible a chuahnak caah khin Bangalore ah keimah nih ka rak tuahmi si. Midang cu proof reader kha holh dang ahcun pathum an si deuh viar i keimah lawng ka rak tuah i 1980 ah khan hi Bible thiang hi kan neih ciocio si timi kha pakhatnak ah van chim ka duh. A pahnihnak ah van chim ka duhmi cu 1984 kum ah khan Pi Indira Gandhi nih, Prime Minister nih, Laitlang hi ka liberate khawh ko, Bangladesh zong ka liberate ko i, document kan nei dih, anmah nih an duh si ahcun Laitlang hi ka luatter khawh ko dakaw a ti in ti le Pu Ṭial Khal he Brigadier Ṭhen Phung nih a theh in ti kan va kal. Kan va kal le a chimmi cu Hrang Nawl tapung kha va bawm hna an ti le Brigadier ka si lio ah hriamnam jeep 54 in a khat tein kai phurh i Champhai ka rak pha bal. Laimi hi liberate chan khawh nan si ko, document a dihlak tein India nih nei, England nih nei, America nih nei, a ti. Cucaah cun Pi Indira Gandhi hi chawn uh, intelligence, RAW department through in chawn in ti le kan rak chawn. Le nanmah nih nan duh sin leader pakhat ah nan zumhmi i thim uh law minung 30 hrawng a thlin training kan pek hna lai, ka liberate ko la. Kawlram he i kah len hi zarhkhat hlei kan kap la lo, ka liberate ko ko la rak ti. Kan chawnh le amah kha an thah, a thi lukmalak ah. A fapa nih theih ko rih an ti le kan chawnh ṭhan le Rajiv an thah ṭhan. Cu hnu VP Singh nih a theih ko rih an ti le kan chawnh ṭhan i, a Prime Minister kha a tla ṭhan i, cu khawh cun a dang a kaimi nih an thei ti lo. Le Kawlram he border trade agreement an tuah caah khan Kawlram he an i daw i Kawl cu ralkap cozah he kan tuah kho ti lo. Mah cucu ai pe i kha kan tuahmi kha CNF timi hi a rak dir. Kha kha 88 a vang si cang. Kei kha cozah rian ka ṭuan caah ka min kha a lang kho ti lo i Pu Ṭial kha ka ṭha si. Siangngakchia hnu ah khan kha CNF kha an van pe, an i comi si timi kha a pahnihnak van chim ka duh. Cucu 1984 kan tuahmi kha si. Cun kan tuah ṭhanmi pakhat a biapi ngaimi Laimi nih kan theih sasai lomi 1994 kum ah khan India, Mizoram i ummi Laimi vialte kha tlai hna law kuat hna un ti, zarhkhat chungah 5000 an tlaih hna, an kuat hna i ti lo rawl lo in ṭhak in an phurh hna i ngakchia he an ṭap i ti hna seh an ti, TV an chuah i kannih nupa cu a zoh hmanh kan zoh ngam lo, kan mitthli tla, kan celh bak lo. Le cu lio cun kuat dih ding, Mizoram ah Laimi 40,000 hrawng an um rua an ti, an dihlak in kan kuat hna lai an ti, curfew an tuah. Zan ah kan celh ti lo, minung pali an vuanci inn ah curfew lio bak ah jeep kan hlan i kan va kal. Le cu lio ka chimmi cu biafak ngai si. Pu Zo Tum Hmung le keimah le Thimang le Lengmang kan si. Pu Zo Tum Hmung nih, "Rual na biafak tuk lo maw?" ti le, "A fak ko seh. Hinak fak ka thiam ti lo le si," ka ti. Laitlang ah tapung nan rak tho i Mizo tapung kha zeitluk in dah kan in zohkhenh hna? Kan ram ah ṭha tein kan in zohkhenh hna. Atu nan kan tuah ding cu a fak tuk. Misual mi tlaih ding, kuat ding. Cucu i pha manh tom manh lo, khengbel zong lak manh lo. Fale inn lak i a thlimi zong lak manh lo. Kan ko, keimah zong ka ko. 40,000 hrawng kan um rua tiah ka ruah. Asinain Mizo kan rak chanhmi hna, naingan chiata hmanh pungṭin tuahpiak hna kan rak timi 30,000 a simi kha tuah tingkhat an si cang Mizo miphun kan ram ah. Kan van in kuat ve hna lo tiah biafak ngai ka rak chim. Chief Minister na chim ngam la maw a ti le Minister nih ka ton cabuai ka chim la ti. Cucu te a si lan va chim an mak kha. Asinain Chaungsa zong kan tlaih le, kan tlaih ti khan kum 20 ṭuanmi zong ka tlaih si, kan him ti lo i UNHCR Delhi ah ca kan ṭial. The Seven Volunteers kan ti. Laimi hi Kawlram ah kan him lo, kan cozah ṭha lo nan thei. Mizoram zongah kan him hlei lo, kum 20 kan um zong kan him lo. An kan tlaih khawh ṭhiam. Cucaah cun UNHCR nih Laimi refugee sinak nawl kan pe uh tiah ca kan ṭial i a tuah khawhpi zong kan nei ko rih. Le Delhi ah khan Pu Zaw Tum Hmung hi kalter i kan ṭial i kan fight i atu i Delhi Laimi refugee kan um khawhnak le cucu mi nih theih set lomi a biapi ngaimi atu tiang in a biapimi si timi ka van chim ka duh. Ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk hringhran. Se Laimi nih kan rak theih lomi tete atu bantukin nang kan van chimh i, cun a hleice in kannih Laimi cu refugee kan si ko caah khan kan hrampi a simi refugee kong ah atu bantuk tein na van chim i kan i lawm ngaingai. Keimah zong nih atu na van chim lawng in hin ka van theih bak ve kha a van si ko. Se, kan i lawm. Cuti si ahcun atu bantukin tuzan caan ah kan i ruah hnga deuh dingmi kan topic lei ah khan van focus tuah uh sih law, atu he sorry. Atu Pu Hrang Nawl he rianṭuan ṭi dingin hin zei ruangah dah nai rak thim i zei bantuk dirhmun rak si ruangah dah atu bantuk in hin na rak ṭuan i hmunkhat te ah nan rak ṭuannak a si timi te kha, mah te kha a hram a thawk ah van kan chim hmasat kho law kan duh ko. Aw, kha kha a si. Pu Hrang Nawl hi Vanlo fapa a si. Annih hi Vanlo cu pastor hmasa cem kha ṭhip kha si caah mi zapi nih kan theihmi kha si. Le anmah Sihhmuh an um i sinain Sihhmuh khan Lungler tlang vialte khualek khat ti a pastor he kan i hrawmmi si. Lungler ka khuapi si caah Lungler um hna seh an ti. Ka ngakchiat lio te si. Annih Pu Hrang Nawl te ka nakin kum 10 reng lo upa deuh ka si. A tlangval ka te ka si, an rak um kan khua. Le a pa cu mi vialte nih Pathian bantuk kan ruahmi, kan ṭihzahmi cu si. Cun Hrang Nawl nu hi Thantlang ramuk bawi fanu si, mihrin fa si. Le ti an khuasak ning hrimhrim ah khan mi ṭha, mihrin fa, nundawi a nungmi, ṭihzahmi innchungkhar kan si. Le kan ngakchiat tein kan theihmi hna kha si. Vanlo nih chim, Sang Awi nih chim, Hrang Nawl nih chim, Van Bik nih chim timi kan nih kan ngakchiat lio cun Pathian nih a chim ti tluk i kan rak ruahmi kha si. An chung tein nu he pa he ka theih dih hna i hawikom bantukin upa he kan i kom, an ngakchia zong kan i kom, an ṭha tein kan i thei. Cucun via democracy kha Kawl cozah nih aana a van tikah khan kannih kha middle school hrawnghrang kan rak pha ve cang i democracy kha zeitluk in dah a nuam ti zong kan rak thei. Cun ramdang kong zong kha nainganzi chan lio si ah Pu Hrang Nawl te midang midang nih khan an chim i communist a ṭhat lonak zong kha tampi a theimi kan si, a ṭihmi kan si. Le aana van ting tikah khan atu bantuk a si ko. Ahohmanh nih kha Ne Win cozah kha a duhmi kan um lo. Laimi vialte kha doh kan duh. Le Pu Hrang Nawl nih dohnak a van tuah tikah khan a kal kho dingmi kha si, kan i thawh, kan rak kalmi kha si ko. Cuacun kei kha high school lio ah khan ṭha tein ai theimi kan rak si, Pu Hrang Nawl nih khan. High school ah khan bawlung chuihmi ka si. Le Halkha high school pakhat lawng ummi khuatemi bawlung i a tel kha a rak har ngaimi si. Khuadang cun ai telmi minung pathum lawng kan si. Cu lo cu Hakha lawng te kan si. Le mi nih theihmi kha kan rak si, bawlung kan chuih caah kan rak si. High school ka vel lio zong kan i thei ngai. le politics sung cu a chimmi hi tampi ka thei. Cun cawngsia ka ṭuan kha kan high school tangkua ka awng i Lungler ah. Kha khan tapung ka tho i Pakistan training ding si an ti, rawl ka van sawm pah va ko an ti. Minung pathum van thlah hna le cawngsia ka ṭuan lio cun, zan ṭim ah ka tho ve, ka Pakistan training nak ah khan ka rak kal ve mi ka si. Keimah zong nih ka bochan, amah zong nih a ka zum caah khan a ka sawm mi ka si. Tlangval no te ka si. Tu he Pakistan training zong nan rak kai, na rak kai bal tinak si cu nang he. Oh, ka kai. A si reng, a hlan lio dirhmun in atu bantuk training kha bantuk te pawl rak kai hna kha nan rak thawhmi cu miphun le ram he nan rak daw taktak ti hi a fiang. Atu lio i thil kan tonmi hi cu a taru tuk i a zeiti hmanh in hrial awk a ṭhat lo ruangah aho paoh kan i paih ciomi kha a si i, kha lio kan ram a rak rawhka lio hrawnghrang te i kha bantuk i nainganzi ah a rak lut i dothlennak a rak tuahmi hi cu khua hi hawi hlei in hin a let in hin nan rak hmu kho hrimhrim ko timi hi hmuh khawh ngaingai a si. Cuti si ahcun, biahalnak chungah atu hi a aw a din deuh vak mi a lo e an ti i. Aw, ka van san la aw. Se a aw he thang deuh tu khan, na screen hmai deuh tu khan van chim khawh van kan zuam piak law. Aw. Thang deuh, keimah lei kap in cun na aw thang ngai ko natein a ngaitu lei kap in a din deuh rua. Aw. Se. Pu Hrang Nawl a tuanbia hi ca zong in an rel cio ṭheo lai, kan rel cio. Mah kha kha si, Pu Hrang Nawl cu mi roling timi pakhat a si i, kum 21 a si in MP a hmu cangmi a si i, ka ruahnak ah atu tiang ah hin amah hi MP ahcun kan Chinmi chungah mino cem a si rih ko lai dah ti ka ruah. Mah cucu a si i, anih hi zeitluk in dah hawi hlei in, uniqueness kan ti lai cu, hawi hlei in a si cannak maw, pasal a sinak, a fimthiamnak ti bantuk tete kha nangmah nih na hmuh tawk, na theih tawk, rian nan ṭuanṭinak zongah zeitluk in dah hi pa hi hruainak lei zongah a fit i a ṭhusan hrimhrim ko e, tiah na tinak maw? Kha bantuk vialte kha na hmuhmi kha tuzan caan ah hin Pu Hrang Nawl kong hi nangmah nih a ṭha a rem na ti ning tein van kan chim dingah kan van sawm. Pu Hrang Nawl hi a hlan ah khan Farrawn Middle School kha rak um i Thantlang peng vialte khin Thantlang zong um lo, Thau zong um lo, Lungler zong um lo, Farrawn lawng kha rak um i kha khin tang sarih a awngmi si. Le a hlan lio tang sarih cu all subject English an cawn ca khan, Mirang ca hin thiam ngai i a holh tu cu holh bal lo cun thiam tuk cu va si lo. Mirang ca thiam ngaingai mi ka si. Le tang sarih a awn hnu khan Hakha tang riat a rak cawng lo. Tang riat tiang lawng a kaimi si. Pakhan Hripi ah cawngsa rak ṭuan i cun MP kha ai cuhmi si. Le anih hi Mirang ca, Kawl ca ka fih ti si. Mirang ca cu a duh ca cun. London, amah chim ning ah London Dictionary he ka zoh ka ciah i atu hin cun ka baihat ti tluk ka si, dictionary ka zoh ti lo a ti. Cutluk cun English kha a thiammi si. Word he a thiam ngai i Mizoram i ka tluk i Mirang holh a thiam cangmi veihman nih khin correspondence ṭial ahcun amah hi an sawm lengmang, an roih lengmang. Cutluk cun Mirang caṭial hi a thiam. Mi thiam bak si. Cucun ve ah mi taktak si, lih a chim lo nih. Lin tak si le, cun mi ralṭha zong si. Ti ahohmanh hi a ṭihmi kha an um theng lo. Carel, Rangoon ah khan library pakhat a um i, cuka cu ka carelmi kha kum khat chungah uk 100 le uk 50 ka rel ding zeihmanh ka rel i laksawng ka rak hmuh. A rel tam bik laksawng ka rak hmuh ti. Cutluk in carel ca khan vawlei cung ka thei. Mirang pa nih hi pa hi cu a Laimi hawi lakah kum 50 in advance a rak ti. Kan hlan hawi, MP hawi lak khan. MP hawi pawl kha cu Rangoon ding kal ah khan kan tlau sual lai ti le, an angki nan tlai le te nan ban le. Pa te pa, na tikur kha um ti maw? Ka thlah lai ci, kan tlau sual lai an ti le. An ti lio kha lio khan an cu duh tawk in night club rak lam khomi. Vialte vawlei cung umtuning kha ṭha tein a rel i a hmu khomi. Kha kha si, advance taktak kha si. Si, si. Cun ka van chim rih lai. Kha kha si, politics an tuah zongah cun kanmah hmanh nih kan theihmi kha si. Anmah chan lio ah khan Laimi kha ralkap kha 14, battalion pali an rak um, 14 tiang kha. Hrang Ṭhio te, Hrang Ṭhio kha 14 i an commander si. Cun Colonel Chin Kha Pau kha second chin a si. Kha bantuk khan si, Mirang nih khan an ralṭha tuk, an duh tuk ngai. Laimi kha nanmah tin nan um lai, independent nan um lai. Kawl he nan um ahcun annih an tam tuk i me nan tei peng hna lai, zeihmanh nan tuah kho lai lo. An ti le an rak kan forh a ti, an ti. Ralkap nih khan mu. Colonel Chin Kha Pau zong nih Hrang Nawl he ṭuanṭi nih na ka chimmi ka si. Le kha kha an kan zohpi dih Laitlang hi. Via Laitlang cu defense ol tuk. Chindwin ah khin tiva kam i thing vialte khin an puah lai, ti chungah an tla lai, lawng a kal kho lai lo. Victoria tlang in a bihnak zohnak kan in pek hna lai. Khen chung zoh nan zoh lai ka khin an tla lai. Nan defense la, independent nan lak la tiah Mirang nih an rak kan zohpi ding ti ralkap kha. Le cucu Colonel Chin Kha Pau te pawl, Hrang Ṭhio te pawl i an i thihpimi ka si. Le Laimi nih hin amah te um a ṭha ko ti hi kanmah hmanh nih kan theih i Hrang Nawl te pawl nih cun theih lo ṭha lomi kha rak si. Mah te an zoh tikah Kawl kha an zum ti hna lo. A zi paoh kha, a khun zi kha kut thlir i kal tikah parliament lio zong zeihmanh an tuah kho lo. Le amah chim ning tein 1962 ah khan Pinlung minthumi tlangmi khan parliament vialte kan i pum i thli memorandum kan ṭial i kum 10 kan sin kan chuak kho kan timi kha ve kan chuak cang lai. Kawl tang si kan duh lo, an i uk kho lo. Cu pinah tlangmi zeihmanh kan tuahpiak lo. Nayan do ba tan ti, Buddhist na biak kan hna kan ti. A zei tak hmanh bus zong a kal lo, kan tuah lo. Tiah kum 10 tling cang tiah chuahnak kan chuak lo, ca kan ṭial ti. Parliament pawl nih, tlangmi pawl nih. Thaizing ah kan sem cang lai kan ti bak ah arkhuang ah Ne Win nih ana tingmi ka si ti. Pinlung sa cho i kan biakam kha kan hlam cang lai, kanmah tein independent in kan um cang lai ti kha kan i tinhmi ka si le ana ting i a kan tlaih. MP vialte kan tlaih, un zong ka rak tlaih kha. Cucaah cun kan dihlak tein Kachin he, Karen he, Shan he, Lai he, Kawl he ral kan tho lai tiah, kan umnak cio in kan doh lai tiah ral kan thawhmi si tiah amah nih a ka chimhmi si. Si, si. Si. Kan i lawm. Si, amah atu bantukin a hlan deuh lio ah khan cun Laimi nih kan ti tawnmi hi tapung, tapung tiin khan kan rak chim tawn i maw? Aw. Mah kha kha si i, atu bantukin dothlennak ding caah tapung ramkhel dingin ramrian an ṭuan tikah khan, Aw. Zeitluk hrawng hi dah nan thazaang he a rak si hna i, nan doh ning dan he hriamnam in maw nan doh? Zeitindah nainganzi in maw nan rak doh? Cun zei ruangah dah nan hlawhtlin lo ti ko ning law, mah te kha. Aw, si, amah kha rak kal hmasa i India khan Delhi a rak kal i, America embassy kha rak chawnh. Hitin si Kawlram hi doh kan duh ko, Laimi nih a ti. Laimi kha cu anmah America i, American Baptist i Khrihfa in kan siammi kan si caah khan an kan dawt ngai ve. Application tam tuk i bawmh halmi hi, asinain nangmah ta le naka fizo ta lawng hin kan leh khan. Cucaah cun kan in zoh la, kan in bawmh vek vek ahcun na duhmi hriamnam, na duhmi zat, na duhmi hmun ah kan chiah la. Asinain na cawlcangh ning, nan cawlcangh ning kan in zoh hna la, an ti, ti ka si. Le anmah MP a sammi pawl kha India nih officer lahkhah an rak, officer rengin MP pawl kha an rak pek hna, thla khat ah 500 kan rak pek hna. Cu lio 500 cu a tam ngaingai mi si. Kan Lai le, kan Laitlang ah PhD nih 100 an hlawh lio ka si le. 500 nan hmuh hi kha, khika i ummi tete kan fangfak cawknak kha cu a daihmi ka si. Le ka ti thawi tim tikah kan Colonel Sung Kapau nih khan a van thei ve. Khakha Laimi ral thawh an i tim ti ca khan Colonel Sung Kapau kha Mirang Colonel si cu, Tapung Colonel si lo. Mirang tang i Wingate he Mandalay in Imphal tiang Japan ral rak domi kha si le, khapa nih khan caan ṭha ti le a van fuh khakha a ralbawi si. Cucun Ne Win changtu San Yu a bodyguard pa Thualzin khakha Kawlram i meithal kah thiam cem, tlik cak cem, high jump ah pakhatnak, long jump pahnihnak simi pa kha a hung ve. Tidim sergeant lawng te kha pali an um le ralkap lei cun Tidim cun kan hruai. Khati kan si, hriamnam kha kan kholh, kan zalh lai tlawm tete tam deuh kan neih tikah khan kan doh te la tikah kan ti ning si. Le kannih kha Pakistan ah khan va kal lawn ti le kan a kalmi kha 30 lawng kan si. Le kan va kal le kan training le cu kan training nak ah cun kei zong kha a vei ah a fel pawl te ka si ko la, Cawng Sin puai ah khan keimah le ralbel buan khar khan kan thim i an kan piahter he tiah kan lawn i cu kan puai te khan kan rak ti. Kan tlung le kan tlun pah khan an ka an ring ambush kan tong i Paletwa, Sinletwa ti me khin kei la an ka kah. Minung pathum kan hliam. Tikhan kan hung India nih a kan tlaih thlop loin kan hmakua tete khan si um lo i but si, but police kha kan hi te kan tuah la kan hei khum le tikhan kan dam. Cuticun kan rak ti kan doh ning kha si le tam awk kha ṭha lo. Atu bantuk kan duhmi kan tampi nain ei awk kha um lo. Hriamnam le kan nei rih lo i hriamnam um tikah kan in kawh te hna la ti kha kan ti lengmang hna i kan dihlak ah 73 lawng kan si. Kan neihmi hriamnam kha 73 lawng si. Kha ti kan kan um. Le asinain India cozah nih Pakistan i kan kalmi kan training mi ka theih i a huai. Khika training mi cu India kap ding lawng te kan si caah. Nanmah zong cu Meitei tapung mi nih kalmi kan si tikah. Cun Kawlram hi khan an i dawi. Naga tapung hi Kawlram nih kan rak zohkhenh hna lai, hi hna hi van kan tlaih piak an ti le. Hrang Nawl kha an tlaih le a cecho an chia. Le aw cu hlan deuh cun Halkha khan rak kah an sung. Rih kha, Rih sakhan khan rak lak. Ti bantuk kha a si le. Kha kan cawlcangh ning kha, kha meithal cawk ding kan theih. Smuggler kan theih. Meithal pakhat ah pia 40 le pia 70 si lai. Tangka van tam un ti le. Halkha kha kan lak kho ti lo. Tangka private ta kan cawi la kan ti kha duh lo i. Zun hnih zun thum i cawk ci kha si lo. A ṭip i cawk ding si caah kan rak ti kho lo. Cucu America nih khan bawmhnak nan si lo ti a theih tik India nih khan Hrang Nawl ka tlaih, MP pawl ka tlaih hna i Sun Kapau zong cu a tlaih. Tikhan kan um i a dong rawt ah kan um kho ti lo i ei ding kan nei lo i Bangla hna kan ṭheh. Sianginn tla kan ṭheh, cozah ta paoh kha India kan zuar i fangfak kan cawk i cuticun kan um i sau deuh si lo. Dami a cang ding phun kan um cang, kan i cawm kho lo. fak tuk. 73 lawng kan si. Hriamnam 73 kan nei. Si, si. Atu kha American nih bawmh ding ah kan tlak lo na van ti rua dah ka ti. Aw. Si, American he zeitin dah pehtlaihnak hna nan rak tuah ning a si? Aw, Pu Hrang Nawl kha bia an kammi cun cu. Kan in bawmh lai, kan in bawmh vek vek a si cun na duhmi hriamnam, na duhmi zat, na duhmi hmun ah kan chiah lai ti si. Cunan na cawlcangh kan in zuar lai an ti. Rih kan lak, Hakha kan lak kho lo. Kan cawlcangh kha, a zeihmanh kha kan ṭhawng kho ti lo. Cun India nih khan, India le Kawlram nih an kan ceh ton i, kan dawi zan ah kan kal chung na kan i ti deuh khan kan um i kum khat chung kha. Zan ah kan cawl kho hrim lo. An kar ceh zah khan. An zoh tikah America nih a bawm awk nan tlak lo. Pia 47 hriamnam a cawk kho lomi a phuai cu bawm awk nan tlak lo an ti tikah khan India nih a kan tlaih ko cang cu. Aw. Kan sifak tuk. Si, si. Si. A si hrim. I atu hi kan thazaang nih a chei deuh lo kan na van ti tikah khan kha bantukin nainganzi ramkhelnak nan rak tuah tikah nanmah lei kha bantuk phu ah khan kan ti lai cu a lutmi hi an tlawm deuh, milu thazaang hi nan rak tlawm deuh ruangah maw a si maw, zei ruang bik ah dah a si? Si lai, kan rak sifak tuk i Laitlang cu inn lawng te rak si. Cawngsa ṭuanmi PhD hi khat ah 100 ah hlawhmi kan um. India zongah cawngsa zong pakhat hmanh um lo. A zei financial support kha a pakhat hmanh kha um lo. Cun Kawl ralkap atu bantukin sual hna seh, hung hna seh, di inn lawng te si, ka ti duh viar ding, rawl ruk zong duh ding ka si lo. A tangka hrim kha atu bantukin support tu kha pakhat hmanh um lo. Le a hun duhmi zong kha kan thlauh hna i meithal um zat lawng kha tikin kan um lai, kan kawl lai. Meithal 1000 kan nei tik kan kah te la ti phun khan kan um ko cu. Kan nei kho ti lo. Kan sifak tuk Laimi kha. Kanmah lawng kan si lo, Kachin zong an ṭhawng lo, Karen zong an ṭhawng lo, Unu party zong an ṭhawng lo, kan dihlak kan ṭhawng lo. Kha, ka van peh ti la maw? Sorry se, ka aw kha ka mute sual. Aw. Se, bia van hal kan van duhmi te um. Aw. Nu mi pehtlai in. Kan theih tawnmi cu Pinlung Agreement ah khan kum 10 hnu ah chuah khawh a si lai timi cessation rate kha a um timi kha kan theih dih. Aw. Ne Win nih uknak a lak ti zong kan theih. I federal uknak te pawl a duh lo ruangah timi te pawl zong khi a cung palang an khan kan van theih cemmi kha a si i. Aw. Tunai na van chimmi ah khan cessation rate kum 10 tlinnak, kum 10 tlinnak chuahnak ding caah ca kan pek lai kan ti a thaizing ah Ne Win nih uknak a lak na van timi kha. Aw. Mahte kha bia a thar ngai le a point ngai bantuk a si. Mah ka zawn khan nangmah nih ca na rak ṭialmi maw si, Pu Tony Lian Thang nih a ṭialmi maw si? Mah ah khan ka rak rel bal i mahte kha bia thar ngai ah ka ruahmi si. Aw. I a biapi cu. Pu General Ne Win nih hin zei ruangah dah uknak hi a lak timi te hi, a reason te hi, mah te hi tawifiang tein highlight tein vang kan chim kho law kan van duh ko. Mah te cu question ka van tenh duh ta. Aw, kha right kha, succession right an timi, khuai ṭhut khun timi kha Pinlung ah kan agreement kan um i. Kha lawng kha si loin khi kan right timi kha, khi inner line permit timi kha ai tel chih cu. Chin Regulation Act ah khan inner line permit. Miphun tlawm tuk an si caah an fel tuk, an ṭhawng tuk, an ṭha tuk, an tlawm tuk, an tei te hna lai. Cucaah cun an nehsawh te hna la an ti le, Inner Line Permit timi kha khan ai tel chih. Cucu zeitluk si tiah a pakhatnak Inner Line Permit pakhat te lawng cu ka van chim la. Anmah nawl loin an ram ah ahohmanh an pem kho lo. Inner Line Permit a um pakhat. Anmah nawl loin ahohmanh nih inn le lo an caw kho lo, vawlei inn caw kho lo, vawlei inn caw kho lo timi kha ai ṭial. Le mah kha zeicah thla si ti cun an tam tuk a si ahcun Kawl kha an lut lai. Kut thlir in an tei lengmang hna i zeihmanh an tuah kho lai lo timi lai. Anmah nawl loin an ram ah ahohmanh an pem kho lo, anmah nawl loin ahohmanh nih vawlei an caw kho lo, inn an caw kho lo timi right kha atu i a biapit zia cu kan biakinn hmanh dah Kawlram an sok kho khi aw. A hlei rih kan nih le kha bantuk tiang ai telmi kha Pu Hrang Nawl te pawl nih, MP pawl nih a Kachin Act kha an thei tuk cu te. An theih tuk le kha kanmah te um khan duh tuk cang. Le an min thut cungah cun kum 10 a tlin ahcun kan chuak kho, kan duh lo cun timi kha um cah khan. Kha lio khan U Nu kha san a rak tlai ve lo cu. A uk kho lo an buai le zeitin dak Ingsong a su zah in Ne Win kha, ralbawi kha an rak ukter cu caan tlawmpal te kha. Si, si. Aw, mah kha caan rem a lak le. Mah hi hna hi an chuah viar ahcun a si kho lo tiin Pinlung Sacho kha an hlonh. India um rih, England ah um rih, America an nei rih, Kawlram nih kan nei ti lo, kan hmang ti lo le. Kha vialte ti lo kha an duh paoh in an kan uk ko cang cu te. Kha kha an dohmi si bak si. Si, si, si. Atu he Pinlung Agreement chung i ummi kum 10 hnu ah nan chuak kho ṭhan timi te kha, mah te kha Kawl caah khan cun a rak biapi tukmi a point a rak si ve i, mah te kha si. Mah kha ca kha kan pek lai an ti bak ah khan a thaizing ah khan Ne Win nih khan uknak kha a ting ti. Arkhuang a ting aw. An pek lai arkhuang ah. Si. Si, mah te taktak kha si, si, kan i lawm. Cuti si ahcun mipi lei zong nih hal nan duhmi hna um sual a si ahcun van hal ve te u law. A donghnak ah keimah lei kap in van hal kan duhmi cu, atu hi nan kumkhua zong upa cang, nan chan saling in ramkhel rian nan ṭuan, nan ṭuan i kan ram a ṭha cang lai hlah maw ti na lak ah atu hi kan ram a chia ṭhan. Tihin a si. Atu lio kan ram dirhmun zong nan theih dih. Atu lio kan ram dirhmun na hmuh ning dan zong a si ah, atu lio i CDF a ṭuan cuahmah mi kan mino hna zong an si ah, mipi lei kap zong ramchung ramleng a ummi kan si ah, nainganzi lei kong in siseh, biaknak lei zong in siseh, zeitin te dah thazaang pek nan kan duh timi te kha, mah te kha a donghnak te ah na lungsia a ummi paohpaoh tuzan ah hin van kan chim kho ve law ti kan van duh i mah cucu kan van sawm. Oh, biaknak lei ah hin cun bia kan ṭha ngai, Khrihfa kan si. A dihlak te Khrihfa kan si kho mi cu kan hnu Israel ka kal zong khan anmah zong an khuaruahhar i. Lai, Kawl cu phung an chim hna le an duh lo, kala zong an duh lo, nannih cun dihlak tein Khrihfa nan si, kanmah hrinthlak nan si, nan Pathian hring si caah nan dihlak tein Khrihfa nan si ti. Keimah zong ka kai lawm ngai, ka va tlawng ve. Ka cu le Khrihfa kan si. Le keimah zong hi atu hi Khrihfa upa ka si peng le atu hi honorary deacon an ka pek le. Atu hi kan Khrihfabu nih ni kum khat an ka pek. Ṭuan le Khrihfa lei hi cu si, Khrihfa kan si mi cu a ṭha tuk, ruahnak khat lo mana. Khrihfa kan si caah hin atu Kawl nih hin a kan huat khunmi zong a si pakhat. Pahnihnak ah Laimi zeihmanh a si lo an kan timi atu ve ah Doctor Sasa te hna, Lian Hmung Sakhong te hna, NUG minister an si khin, khi hna lak hmanh ah khin international level ah cun a ṭu kho ding anmah pahnih kan si cu. Khi Kawl an ti hna, tuk i. Cucun annih ca cun democracy Kawl ca cun a za tuk i federal hi an duh lo cu. Federal kha an kan duh piak lo. Kan i ceih lai federal kong ti Lian Hmung Sakhong nih vei ah Naypyidaw a chimmi kha kan hnulei anan ting lai lai te khan ka theih an meeting khan. Federal, federal nan ti, kan in pek hna la nan ti. Right, kan ceih la, a khun ci kan ceih la kan ti poah ah nan duh lo i kum 5 si cang. Zei thla sullam si, right, na ti le. Kawl ralbawipa tho le Laimi nih nan hmuh ding pakhat nan ti lo. Nan hmuh viar cang, federal nan si cang, full federal nan si. Right a nei lo mi federal ka um ve cu. Tu kan dirhmun ka si. A zei right taktak hmanh kan nei lo. An duh le kan in, an duh kan duh lo. An tha, cawn tha. Mi an tha hna, an hngawng cik hna, an kut an cik. A zei right hmanh khi minung nih a neihmi right khi kan nei lo cu. Kan si, kan si hnu ah, ngaihchiat tak ka si ko. Thlantlang voi 30 an duh timi cu a cel bak he ka cel lo. A ti awk kha a ṭha lo. Atu zong kei cu ka lung ṭha ko, CNA an dirh lio zong cu ka um ve. CNA fe tiah kan bawmh tawk kan bawmh hna. A zawmi kan an i thlop, malaria an zawt khan a herhmi paoh khan kan chim ti kan dawt ko hna. Kum 34 si cang. Asinain raldohnak timi cu experience a kum in kal lo. Kum zat si hmanh ah khan tei lo cun a ṭhahnem lomi ka si rih. Kan tei rih lo. Doh kha hau ko. Na hi kong hi man chim ka duhmi cu ve si. Kanmah zong kan rak thawh lio khan kanmah nih kan ṭhawng la le Kawl cozah pi kan tei la le ti ka si bal lo. Bawmtu kan neih ahcun mi thawng in vawlei ah, vawlei cungah UNO ram 48, pakua hrawng lawng rak um i an bawmh hna i tu ah ram cahnih an um cang. Khati khan mi bawmhnak in kan thawchuak ve te ko la, kan tei ve te ko la, right kan nei ve te la timi kha kan ruat ca khan cu. Minung nih hin kan duh lo bikmi cu nehsawh si. Nehsawh khawhmi miphun si a fak deuh kei ka si. Si, si. Mah um tein um khawh si ko i nehsawh khawhmi miphun hi ka nei ve mi cu a si ko lo. Le atu in kei cu ka lungṭha ngai ko, zeicahtiah cun pakhat te USA i kan um hnu thil ka van chim rih hmanh la ai pet lai. Bia kan um ka te khan Kawlram cu kan duh lo i pastor an tlaih ah sandah kan pia, centenary an tuah, an thlauh hna sandah kan pia, sandah hi White House le Burmese Embassy hmai hin voi 17 bak ka pia cang ke sandah. Kai te le kan duh lo. Sinan kha kha Kawl nih an rak ṭih ve. Hi ka kan tuahmi kha hlawhtling pah lengmang cu an rak ṭih ngai ve le ti kan tuah. Si, si. Le 2000 ah khan, kum 2000 ah khan thil pakhat te van chim ka duh. Guam ah khan Laimi kha an pha i Dr. Hre Kio nih ca vak ṭial. CBMC Khrihfabu kan dir ka te ka si, kan kum khat lawng kan dirnak si. Minung 120 hrawng te lawng kan si. Si. Kan tlawm te kan si, ca van ṭial i Guam ah Laimi tampi 1000 an hong i, mi do cawi he ve an hong le kha kha. Inn pakhat ah hin minung 30 hna an um le, ihnak zong an nei lo, ei awk zong an nei sisai ti lo. Lungre thei tuk i a bawm kho paoh nih Khrihfa zong an bawmh hna i, kan a si kho ti lo, kir viar le tlaih hna an timh hna, kir viar ahcun an nunnak leiba vialte an cham kho ti lai lo. Zei kan ti hnga, van kan bawm u tiah Dr. Hre Kio nih ca rak ṭial. Le kannih CBMC kha upa kan ṭhu ve. Kannih 100 lawng a simi, annih 1000 simi bawm hna sila an zanriah voikhat ei lawng cu kan bawmh khawh ko hna la cu, zeitin hmanh kan bawmh khawh hna la timi kha kan rak ceih. Le cu lio cun Pu Zo Tum Hmung nih International Refugee Committee meeting an nei la, Capitol Building ah mu. An president inn ah a si cu. Hika khan telnak nawl ka hal la le kal ve sih ca ti le a va hal kan ti le a va hal, minung paruk va kal, telnak nawl kan pek. Le cucun kai tel ve, Zo Tum Hmung ti ma, Doctor Za Hlei Thang, Mang Cung Nung, cun ve Van Lin, cun Falam Mang Ti Lian, paruk kan kal. Kan kal le Zo Tum Hmung kha minute 5 te kha biachimnak kan van pek ve le a kan dirter. Ve kha Doctor Za Hlei Thang kha hi MPC tla in timca hong mi tiki kha India refugee ah, ve ah, refugee committee vice chairman a si. Kan Laimi kong cu amah din theih bik a ti le introduce kha kan tuah. Le chuncaw kan ei, chuncaw kan ei, kan in theih bal hna lo mi si, kan in si, kan in interest hna i tong a si in ti le kan i tong cu. Kan i tong le kan kong kha nang na thei ti le chim ti le ka chim. Laimi, India kan harnak vialte kha. Le bawmh kan in duh hna. Asinain kan in bawm kho hna la kan ti lo. LRIS an ti le mah kha Khrihfabu vialte fonh khawm kan si. Ve ah bawmh cu kan in duh hna. Cucaah cun nan kong lam in ṭha tein hlathlai tu lo van ṭial law, caṭial in kan pe law. Kan in bawmh khawh hna la ti cu kan in kam hna lo, asinain bawmh kan in duh hna ti lo. Kan ti le. Pakhat nih kan kuamah kan um mi kha, governor si kha ti le, a van chim le. Pakhat nih ka cacawn hawi van ti. Aw thla congressman, kuam tlaitu ti le pakhat pa. Pakhat pa nih, ka hawi si ka cacawn hawi ti le. Zo Tum Hmung kan thlah, aw, a tawinak in, report kha kan pek. Report kha pek le kanmah nih cun ziangmi cu kan tuah kho lo, asinain a tawkheutu, a siktu, a chimtu ka hauh caah khan kan tuahmi ka si le. Cu ahcun Si, si. Congressman Underwood nih a chimmi bia hi, bia hrilh khawh ding si lo. Hi hna miphun, Kawlmi miphun, Lai miphun hi kan chanh hna lo si cun a pakhatnak ah an biaknak lo lai. A pahnihnak ah an miphun lo lai. Cucaah cun hi hna miphun, Kawlmi ummi Lai miphun laknak ah a dawntu America Constitution pi hi a um si si cun chiah ta si seh law, hna hi lak si seh. A ti si. State Department nih caan chuah tu ka neih ko hi. Hika si a kan theih ning la, kanmah an hlat tak ahcun kan sin vialte lai tlak kan hung kan theih lai. Hna kan chanh hna lo ahcun an biaknak lo la, an miphun lo. Mah cu an record si cu. La kan bawm an dihlak te. Interview bawm cu thiam ni thiam lo sung la. Mi hna kha kanmah kan thiam tuk ca, kan ṭhawn tuk ca si lo. Asinain, kan va si kheuh hna. A va chimtu kanmah kan si. Anmah nih cun ol tein an tuah cu. Atu zong hi aw, kan ve ah, CDF Supporting Committee hi anmah lawng an si lo. Kan theih ding cu. Ve ah, atu i Congressman pakhat an nei. General Afghanistan i General pakhat zong kha an contact tam. Le kan tuk ah hin kanmah lawng kan si lai lo. Atu cu kan der ko, asinain an zoh ding cu ka chim cio bantuk in bawmh awk an tlak maw tlak lo. Anmah nih kan kah piak lo. Mi thal pe hnai si lo, an tlak maw kah piak. Zeitluk khan si ti ka chan zo lai. Le anmah nih khan million 5 i khawl u an kan ti le mi thal cawknak kei zong kha committee ka si lo, an ka sawm ve le kan ka vak ve. Le million 5 khan mi thal kan cawk ding mi a tam ngai cu. Khan a kuan he zin he automatic rifle phun lawng te man kha million 5 khan 2500 dawh mi thal ai te cu. Si, si. A tam kha kha si le atu cu a si ṭhan lo, a nak ṭha deuh ve ah minung tampi thih lonak dingin million 10 dam ṭhan lo. An ti le lian tuk mi te hna, drone tin zong a ṭha deuh ti tuk kha. An ti le million 10 an ti le. Atu Laimi kan tho ngai cu kan ṭang ti ngai le. Si, si. Kan tlin dengmang ko cang. Si. Kan tlin ko la tlin lo ka si le. Atu hi kanmah lawng kan do la lo, kanmah he kan do la. Cun CDF, CNA le CDF timi zong hi atu i kan lakmi mi thal a hmasa i million 5 ah hmanh kha CNF pe hna si lo. An capacity nih a zo lo. An ti kho la lo. A dihlak te CDF le CNA an ṭanṭi hau. Le kha kan neih ahcun, kan ṭanṭi ahcun kan tei ko lai. Kanmah lawng kan si lo timi kha biahman a si. Anmah he kan si. Kanmah lawng kan si lo. Kha a har cemmi kan CNF zong kum 34 an hmuh khawh lomi kha atu kan i thawkmi ka si lo. Kan theihpitu he an kan buaipi. Si, si. A ṭha tuk. Si, kan i lawm tuk hringhran. Pu Hrang Nawl chan ah American nih kan rak bawmh hna lai an ti natein kha lio tan kha a voikhatnak example upama a si van ti u sih le ti. Si, si ko, si ko. Kha lio tan ah bawmh awk nan tlak lo an ti hna ruangah nan chambau deuh ruangah nanmah leikap bawmh a rak si lo i atu tan hi bawmh an kan timh ṭhan i hi second chance kan neihnak caan a si tinak a si. Si. Atu kan tlolh ahcun a dih cang la. Atu kan tlolh ah hin cun kan chan chung techin fapar tiang sal dirhmun ah kan um beh ko cang lai he. Si, kha bak ka si. Kan ṭan kha hau ko. Si, kan Pakhat te van chim chih rih ka duhmi cu. Si. American thil tuahmi a mu. Afghanistan ah khan kum 20 deuh ral an doh cu America pawl kha. Si. An bawmh hna le special force kha minung ting hnih an nei. Hriamnam ṭha ṭha vanlawng a dihlak ten an nei. Asinain nikum ah khan Taliban tapung kha 70,000 an si ve cu. An hriamnam hna cu America hriamnam in cu ai thlau tuk cu. An hung lut le khua pakhat, khuapi pakhat an lak, an kap hna lo. Afghan pawl nih khan an lak, an lak thluahmah le an president a zam le tamar a zam le. A dihlak tein an lak le an kap hna lo cu. Ziah America, Joe Biden ziah ralkap kirter na timh te, anmah hmanh nih an kah lomi kha mah nih an kah la le ti lo. An kap lo cu. Atu Ukraine ah an zoh le Ukraine le Russia hi an hriamnam thazaang hi a let hnih, a let thum ai dangmi si lo. A let 20 le let 8 in ai dangmi si. Ka si le. An president nih, an prime minister nih, kan thi le kan thi ko la, an ram si lo, kan ram si. Kan duh lo ti le. An hung le, ṭhek raltuknak ṭhek khan nu hna an si caw. Hmaifong ti hlah u ti an kut an kham hna, hung ti hlah u ti hlah ti an duh lo le. An rial hna le. An pacung do an kal ci an rial. An zam bak lo. Kha minung nih an hmuh tikah mi vialte an bawmh hna i anmah kha tluk ai thlau mi kha an tei te ko lai cu. Kha bantuk ka si. Kan tuk ve hau. Kan lungrual hau. Si, si. Example ṭha lawng te si. Afghanistan ah khan cun an tu lo le anmah hmanh nih an tuk lomi cu an ti le hnu an chit ko. Oh, chit tak. Atu Ukraine ah hin cun an tuk bak le hriamnam ṭha ṭha bak he American nih a kuat cuahmah a dirpi bak ve ko cu maw? Hika na tuk ti ding si ko. Tuk ti ding cu. A lutmi, keimah si loin CDF Supporting Committee i a lutmi pawl nih hin US nan tuk an ti ko Ukraine. Anmah control bak si. Si, kan i lawm tuk hringhran. Atu nai kha si Guam lei kong zong kha na van tenh i kan i lawm. I hika hin a ngaitu sin zongah ka van chim, van fianter ka van duhmi cu Guam kong hi tampi nih nan theih lai. I sihmanhsehlaw hika zawn te ah hin kan pa nih a van chim cang bantuk in khan Laimi ramthumnak kan phaknak ah hin CBMC hi, CBMC Khrihfabu hi cu nu can le pa can bantuk in an kan rak dirpiak hmasatmi an si i anmah nih hin Guam i a rak ummi Laimi hi lak khawhnak ding caah hin khua a rak khangtu hi CBMC hi a lu bik hi pa can dirhmun ah an kan rak dirpiakmi, hika kan pa Sailo pa te pawl, Monica pa te pawl, anmah te pawl he, Reverend Siduhkam te pawl, anmah khan si, Reverend Siduhkam an Khrihfabu kha si, tu ka van chim duhmi hi. Mah kha kha si i, khate zong kha tuanbia pakhat a si, te. Tuanbia pakhat ngaingai si kan Lai miphun nih philh awk a ṭha lomi, refugee laknak ah ai thoknak, Guam in laknak ah ai thoknak ah hin CBMC Khrihfabu nih hin biatak tein ṭan a rak lak hmasatnak kong te kha mah te zong kha van tenh chih kan van duh. A si ahcun an kan ngaitu kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun atu zan kan biaruahnak cu hi vial in van si rih seh law, kan bia kan van donghter lai i, hram a thawk an dongh tiang an kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Cun atu bantuk tein kan pa zong nih na caan pek tein hin ram le miphun kong ah siseh, Pu Hrang Nawl kong zong siseh, bantuk tein hin biaruahnak caan ṭha nan kan pek caah khan kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih ngandamnak in pe hram ko seh. Ka lawm, ka lawm tuk. Si, si. DC ah kan rak tlung la le kan i tong ṭhan te hna lai. Ka lawm tuk ne caan ṭha na ka pek. Si, kha, mangṭha tuk rih ko ne u law. Kha, mangṭha law.